Пирӗн халӑх ӗмӗр каялла ирттернӗ туй йӑлисене чӗртсе тӑратса ҫамрӑк мӑшӑра пӗр ҫемьене пӗрлештерчӗҫ. Хӑнасене наци апат-ҫимӗҫӗн вӑрттӑнлӑхӗсене уҫса пачӗҫ, чӑваш юрри-ташшипе савӑнтарчӗҫ. Мускаври ВДНХра пыракан Раҫҫей курав форумра Чӑваш Ен тӑван халӑх культурипе, йӑли-йӗркипе, ҫитӗнӗвӗсемпе паллаштарчӗ. Ирхи вунӑ сехетрех курав чӑвашлӑх сӗмӗпе тулчӗ. Пур енчен те тӑван халӑх юррисем янӑрарӗҫ, фольклор ушкӑнӗсен артисчӗсем ҫаврӑнӑҫуллӑ хусканӑвӗсемпе ташша тухма илӗртрӗҫ. Пирӗн экспозиципе тӗрлӗ халӑх ҫынни кӑсӑкланса паллашрӗ. Ҫӗршывӑн тӗп хулинче тӗпленнӗ йӑхташсем вара пур ӗҫне пӑрахса ятарласа курава ҫитнӗ. Чӑваш чунӗ пире ҫаплах май тупса тӑван тӑрӑхпа, йӑла-йӗркепе ҫывӑхланма хистет. Аякра чухне чӗре хамӑр ҫуралнӑ кӗтесшӗн, тӑван сӑмахшӑн, юрӑ-кӗвӗшӗн, тӗрӗ-эреш илемӗшӗн тунсӑхлать, теҫҫӗ хӑнасем. Юратап чӑваш чӗлхи, юратап чӑваш республика и питӗ юратап чӑваш халӑх. Вӗсем питӗ чунпа пӗрле пурӑнаҫ. Хӗрачапа шкула та каймарӗ. Вӑл концерт курма килчӗ, чӑвашсене курма килчӗ, чӑвашла калаҫать. Мускавра вӗренетпӗр пулсан та чӑвашла юрӑсене, пӗтӗм юрӑсене чӑвашла пӗлет. Чӑваш Ен кунӗ ытти регионсемпе, ҫӗршывсемпе ӗҫлӗ хутшӑнусем йӗркелеме те май парать. Куравра Беларуҫ Республикипе суту-илӳпе экономика, наукӑпа техника, социаллӑ пурнӑҫпа культура тӗлӗшӗнчен тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме килӗшӳ турӗҫ. Уяври тепӗр пӗлтерӗшлӗ самант Раҫҫейри ҫулталӑк йывӑҫӗ 2023 конкурсра ҫӗнтернӗшӗн чыслани. Аса илтеретӗп, тӗп парнене кӑҫал Муркаш тӑрӑхӗнчи ват юман тивӗҫнӗ. Патшалӑх Думин туризм енӗпе ӗҫлекен комитет канашлӑвӗнче те республика малашне мӗнпе тӗлӗнтерме пултарассине сӳтсе яврӗҫ. Кун каҫ енне сулӑнсан вара пухӑннисем чӑн чӑваш туйӗнче савӑнма пултарчӗҫ. Анастасия Мочаловӑпа Максим Гурские хамӑр халӑхӑн авалхи йӑлисене пӑхӑнса пӗрлештерчӗҫ. Туя йӑла-йӗркепе ирттерес тесе эпир Шупашкарта хамӑрӑн музейра ӗҫлекен ҫынсемпе, хамӑрӑн фольклора тӗпчекен ҫынсемпе питӗ нумай ӗҫлерӗмӗр. Шанса тӑратпӑр, ҫак Мускавра туй ирттернӗ хыҫҫӑн пирӗн ҫамрӑксем чӑваш культурисене ҫаврӑнса пӑхӗҫ, тен, татах та Чӑваш Республикинче чӑвашла туй ирттерес текеннисем пулӗҫ тесе шанса тӑратпӑр. Чӑваш туйӗпе паллаштарассишӗн мар, ҫамрӑксем хӑйсен туйӑмӗсене саккунпах ҫирӗплетрӗҫ ҫак кун. Вӗсене Мускав ЗАГС уйрӑмӗ ҫырӑнтарчӗ. Чӑваш апат-ҫимӗҫне вара Раҫҫей тӗпелӗн ҫуртӗнче ас тивме май пулчӗ. Унта пирӗн тӑрӑхри паллӑ поварсем ӑсталӑх урокӗсем ирттерчӗҫ. Пирӗн ҫӗршывра ҫак юлашки ҫулсенче тӗрлӗ ҫитӗнӳсене кӑтартса пани ман шутпа питӗ кирлӗ япала, мӗншӗн тесессӗн эпир час-часах хамӑр вот кашни кунхи пурнӑҫра ҫакӑн пек хамӑр умра пур япаласене курмастпӑр. Ҫакӑнта выставкӑна килсен тепӗр чухне тӗлӗнен те тата хамӑр республикӑрах иккен питӗ кирлӗ, питӗ тӗлӗнмелле япаласем пуррине. Ҫавӑнпа та ҫӗршывре мӗн пуррине ҫакӑнта курни, паллах ӗнтӗ, вӑл хавхалантарать, мухтантарать тата ыранхи пурнӑҫа татах та хастартарах утма май парать тесе шутлатӑп эп. Ҫавӑнпа та ҫак выставкӑна нумай ҫын килсе ҫӳрени пирки ӗҫлӗ шухӑшсемпе те курма та, ман шутпа, ҫакӑнта эпир вот нумай вӑхӑт ирттермесӗр пӗр-пӗринпе калаҫса кирлӗ шухӑшсене сӳтсе явса малаллах ӗҫлемелли тӗллевсене ҫирӗплетме пултаратпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Вероника Павлова, Андрей Шоклев.